Witam wszystkich, witam was fest pięknie, szczęść wam Boże, to zaś ja, Paweł Polok, zaś szlagiery i wice, no i zaś jakieś dobre warzyni, zaś fajne szlagiery, zaś śmieszne wice. Wszystko mamy przyrychtowane, Ewa już się też rychtuje, śpiewka się już też rychtuje, zaglądamy na teledysk i jademy dalej. Chcę ci ofiarować najpiękniejszą z róż. W sercu ją zachowaj, jak okruszek snu. Ona dziś wyjawia, co w mym sercu gra. Ona także cud ten sprawia, że pięknieje świat. W tych aksamitnych płatkach róży miłość skrywa się. Z jej kwiatu los nam dwojgu wróży życie w cudnym śnie. Ta róża jest jak słowo kocham, gdy niepewność trwa, pozwala nam od nowa miłość garścią rwać. W tych aksamitnych płatkach róży miłość skrywa się. Z jej kwiatu los nam dwojgu wróży życie w cudnym śnie. Ta róża jest jak słowo kocham, gdy niepewność trwa, pozwala nam od nowa miłość garścią rwać. Zabrałaś me serce, zagarnęłaś sny, za to ja w podzięce róże daję ci. W tych aksamitnych płatkach róży miłość skrywa się. Z jej kwiatu los nam dwojgu wróży życie w cudnym śnie. Ta róża jest jak słowo kocham, gdy niepewność trwa, pozwala nam od nowa miłość garścią rwać. Niosę ją dla ciebie w świetle rannych zórz. Chcę, by była cieniem najpiękniejszych snów. Ona swym widokiem rozwesela świat. Popatrz na nią czułym okiem, to dla ciebie kwiat. W tych aksamitnych płatkach róży miłość skrywa się. Z jej kwiatu los nam dwojgu wróży życie w cudnym śnie. Ta róża jest jak słowo kocham, gdy niepewność trwa, pozwala nam od nowa miłość garścią rwać. W tych aksamitnych płatkach róży miłość skrywa się. Z jej kwiatu los nam dwojgu wróży życie w cudnym śnie. Ta róża jest jak słowo kocham, gdy niepewność trwa, pozwala nam od nowa miłość garścią rwać. Ważymy, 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 ważymy. Co to ważymy? Dzisiaj robimy karczek Już mi się podoba. z mięsem mielonym Już mi się... i z boczkiem. To chcę widzieć, ty. To chcę... I pietruszka. I pietruszka. Cztery najważniejsze... Coś zielonego to musimy dać, wiesz, żeby nie było. Dietetycznie, żeby było, wiesz? Żeby ci żaden nie padał, że żadnych warzyw ani nie dołoż ku temu. Taki karczek i co musimy mu robić? No teraz go musimy ładnie rozkroić, Ostrym nożem. powiedzmy. No, lepszy jakbyście mieli w domu taki ostry nóż, a jak nie, to się nabrusić.
Ja O, widzisz, jedna Widzę. strona mamy. widzę. I teraz się musimy z drugiej strony to naciąć. Uważaj się nie utnij. Najwyżej. Rzekł go do moja starka. Jak się utniesz, to na mnie nie czekaj. I taki, jak to jest rozkrote, Tak. ja, Robi się z taką wielką łata. no widzę. Mało nie ma. No ale to Teraz to dobrze. przyprawimy troszkę. To ci by da podobał. Ty już sam możesz też dawać ten. Na dwie ręce. Ja, będzie szybciej. Karamara. I Hokus mamy pokus. za dużo soli, nie? Nie, bo właśnie jest boczek surowy wędzony, Ja. a on jest też już przyprawiany, więc Zowdy się tam idzie jeszcze po tym, czego na talerzu dołożyć, jak to będzie miał za mało słone. teraz na całość będziemy dawać mięso mielone. I to się tak rozprowadzimy, ja. Ja, na całość, no. Taki dywanik, taki tepich z tego zrobimy, Ja. ja? Czyli to mi się podoba. Jakby się coś takiego kozłów duma. To nic inno pamiętaj, chłopie, jak się to robi. Nie pamiętam ja. I boczek. I teraz boczek. Ci powiem, nie będzie to złe. Jest to bardzo dobre. Ten boczek daje takiego fajnego smaku. Wierzę. I teraz Aha, i zawijamy. robimy z tego wielką roladę. No, będzie to wielkorolada, wiesz? Ci powiem. Pawełku, a czy ty byś mi poszukał nici, bo ja tam kaj zostawiła na kredensie. To ją już cisna. Dobra, Już cisna z tą nicią na zot. widzisz, fajnie. Ty obejrzyj, ale kaj ona się zaczyna, ja nie wiem. Ona się tutaj, ja już widzę. Moż, ja ci ją będę podawał. Teraz się to fajnie powiążemy. Czy też na co przyjdą, wiesz? Ja. I jademy tak. Co by nam tam nic dobrego z tego nie wypadło. Szanować pozór. Jak się taki co wiąże, wielki. Bo to nie ma proste. To trzeba przychycić i fest tak związać. O, ale ty masz grajwka ku temu, wiesz? Ja. Syk. I tu se to zahaczymy. Dobra. No i co? No i co? Do piekarnika. Blacha, dowej na blacha, żeby mi ta blacha nie upadła i idę z tym do piekarnika. Czy będziesz ze mną durch, kiej stonie ronek? Czy będziesz ze mną durch, kiej księżyc stonie? Zaś znojda droga ta do twego serca, kiero prowadzi raj, przyjściu naszego zaś. Przody nie kochał bardziej ciebie, jak ją. Aniołem jeżeś kiery w głowie. Duś mój, czy będziesz dzisiaj, kiedy przyjdę do domu? Czy będziesz przy mnie, ciebie duś kocham? Przy oknie stana, wejrza bez szyba, obejrza cię zaś, choby bez chwila. Czy będziesz dzisiaj, kiedy przyjdę do domu? Czy będziesz przy mnie, ciebie dusz kocham? Przy oknie stana, wejrza bez szyba, obejrza cię zaś, choby bez chwila. Czy będziesz ze mną
stonie ronek, czy będziesz ze mną durch, keď księżyc stonie, zaś znajda droga ta do twego serca, kero prowadzi rań szczęścia naszego zaś. Szczury nie kochał bardziej ciebie jak ją. Aniołem jeżeś kery w głowie. Dusz mój, czy będziesz dzisiaj, kiedy przyjdę do domu? Czy będziesz przy mnie? Ciebie dusz kocham, przy oknie stana, wejrza bez szyba, obejrza cię zaś, choby bez chwila. Czy będziesz dzisiaj, kiedy przyjdę do domu? Czy będziesz przy mnie? Ciebie dusz kocham, przy oknie stana, wejrza bez szyba, obejrza cię zaś, choby bez chwila. Dobrze, żeś się dodała na tamata, wiesz, bo tam Ja, na bo to je fejworku. wrawy. No i co? Mamy to fertik? No mamy to fertik. Je, jak to wunio. Ja to teraz spróbuję fajnie przekroć. Może na środku, Ja. co? Jak to Wyjrzymy, wygląda? czy to jest przepieczone. Zaraz się dowiemy. No ci powiem, rychtyk fajny. Fajnie to Elegancki, wyszło. nie? Ta korolada. Taką wielką rolada. Srogo rolada. I taki coś, to się możecie przy niedzieli albo na sobota upiec. Jeszcze- Czekaj, ja ci tu podłożę ten talerz. Na 2 godzinki w piekarniku na 180 stopni. Bo nie powiedziała, wiesz? No, ja wiem, no ale wiesz, jak tak kto już ma wprawa, to potem się nie musi pytać i no sam wie, nie? Wiele to zetrwo. Wy rychtujcie się, co by coś takiego dobrego się uważyć, a my idziemy do naszych gości. Tak zaczyna się opowieść ta o miłości dwóch serc w blasku gwiazd, zakochanych, co z wielką radością do siebie lgną jak magnes serc. Każda chwila, co mija jak cień, bezpowrotnie minęła w dal gdzieś, by zatrzymać się na jedną chwilę, przytulić się i mówić, że Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość w życiu to zdarza się raz. Łączy serca na wieki, niech trwa i wprowadzi do krainy marzeń, gdzie świat
wiruje jak we śnie. Słowo kocham to miłości znak. To jak mówisz i nawet jak śnisz, by połączyć na ślubnym kobiercu dwa serca zakochanych par. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Niech z nami będzie na wieczny czas. Zespół wokalno-instrumentalny Karlik. Oni się tak uczenie nazywają, bestuż, że mają i wokal, i instrumenty. Fajnie mi to wyszło, nie? Że macie instrumenty. Kaj macie instrumenty? Ostały w domu. Zostały w doma. Tak rychtyk to wyście są wszyscy ze swojego matecznika Z Koszęcina. z Koszęcina. A mieszkacie jeszcze w Koszęcinie, czy już nie? No, częściowo tak. Częściowo. Pojawiacie się na liście szlagierów po śląsku regularnie, choć tak muszę powiedzieć, moglibyście jakieś teledyski nagrać. Będziecie coś nagrywać? Mamy taki zamiar, zrobimy to wkrótce. Wkrótce będą nowe teledyski, ale nasi widzowie na pewno by chcieli wiedzieć, skąd byście się tak w ogóle wzięli. Czemu zespół Karlik powstał? Bo różne są koleje różnych zespołów. Niekierzy przez przypadek, niekierzy celowo, niekierzy przez 5 lat próbowali i w końcu się udało, a wy? To było tak, z moją koleżanką Karoliną, żeśmy sobie wspólnie pracowali i wpadliśmy na taki pomysł stworzenia zespołu, który będzie śpiewał pieśniczki śląskie w nowych aranżacjach, w ciekawych i tak, żeby wspólnie z publicznością śpiewać. Bo ludzie na Śląsku bardzo lubią śpiewać i pięknie z nami śpiewają na naszych koncertach, gdy śpiewamy najlepsze, najbardziej znane śląskie pieśniczki w naszych aranżacjach. W waszej aranżacji jest też pieśniczka staro, bo ona już ma ponad 30 lat, ale sztyc się bardzo podoba, byście ją na nowo zaaranżowali. Godą o śpiewce pisali chłopcy do Rzymu. To jest pieśniczka, która wyszła w pozłacanym warkoczu Katarzyny Tak jest. Gertner. Wiemy, że ta pieśniczka się fajnie podoba, bo ludzie z nami bardzo fajnie śpiewają. No to obejrzymy, czy naszym widzom się spodoba. Ja wiem, że ja. Zaglądamy. Pisali chłopcy do Rzymu, czy wolno kochać każdemu? Oj, wolno, wolno, wolno jest, bo każda dziołcha na to jest. Ej, wolno, wolno, czemu nie? Bo każda dziołcha na to jest. Pisali listy do gminy, czy wolno kochać dziewczyny? Ej, chyba wolno, chyba że lepiej upewnić jeszcze się. Ej, chyba zgodnie z prawdą tą, że chyba na to dziołchy są. Pytali nawet kaprala, czy wojsko
za nas kochać ma. Ej, wolno, wolno, cały sęk, by przezwyciężyć pierwszy lęk. By się radzili wciąż i wciąż, zdążyły dziołchy wyjść za mąż. Ej, wolno, wolno, każdy wie, lecz bo nie w czasie tego chce. Ej, można, można, no to już, tylko się z miejsca, bracie, rusz. Ej, trzeba, trzeba, póki czas, do tego namawiamy was. Ej, trzeba, trzeba, póki czas, do tego namawiamy was. Pisali chłopcy do Rzymu. Pamiętam nagranie tego teledysku, bo był przy nagraniu. To już było pora lat temu, ale pieśniczka sztyc fajna. Fajną. A jakie będziecie najbliższe nagrywać? Myślę, że nagramy pieśniczkę, którą wylansował kiedyś zespół No to co? Te opolskie dziołchy. Jest to bardzo rytmiczna, bardzo fajna, skoczna pieśniczka, o której już zapomnieli, a my ją tak jakbyśmy próbowali przypomnieć widzom na nowo. Bo wyście tam w Koszęcinie są bliżej opolskiej części Górnego Śląska, tej północnej, nawet na granicy z historyczną Małopolską, o czym mało kto wie. No i wy tam możecie czerpać pełnymi garściami z tych śpiewek, które są może troszkę mniej znane, bo jak ktoś mówi Górny Śląsk, to mu się tam zaraz kojarzy, zachodzi słoneczko, Karliku, Karliku, a tam zachodnia część, obecne województwo opolskie, zupełnie insze śpiewki. Tam są inne śpiewki i my też czerpiemy stamtąd, stąd widać. Karolina jest w stroju opolskim, bo... Opolskiej Druchny dokładnie. Opolskiej Druchny, bo na głowie ma koronę opolską i opolski piękny fartuch. I opolska piękna sukienka. I opolska piękna dziążka. Piękne. Czarnogórzanka jako żywo. O, i dobrze, że godasz o tych pięknych dziołchach, bo zaraz powiemy, że w zasadzie wyście są dziś o 3/7 waszego zespołu, bo brakuje kogo? Brakuje muzyków naszych, którzy dzisiaj pracują i nie mogli przyjechać. Brakuje nam jednej dziołchy, która nam zachorowała. Muzycy w robocie, jedna dziołcha na chorobowym, ale nasi widzowie się nie muszą fest starać, bo zaraz ją obejrzą w kolejnym waszym teledysku. Bardzo nastrojowo pieśniczka. My ją zawsze puszczamy w Wielki Piątek, bo my w Wielki Piątek w naszej liście szlagierów zupełnie gramy spokojnie, nie ma głosowań, nie ma żadnego gadania o pieśniczkach. Nastrojowo starośpiewka od buczku do buczku. Zaglądamy.
nastrojowo się nam zrobiło, bo to jest staro śpiewka, fest staro. Ona jest tako staro, że ty się nawet śpiewał jeszcze kiedyś. Ja ją zawsze śpiewał jeszcze w zespole Katowice. Mi się wydawało, że ona jest znana przez wszystkich, a teraz się nagle okazuje, że to nie wszyscy ją jeszcze znają. Nie ale wszyscy teraz... są tacy starzy, wiesz, jak ta śpiewka. Może za naszą sprawą jednak ją wszyscy poznają, czego bym sobie życzył. Bo to jest śpiewka odnaleziono w tych starych śpiewnikach. Ja. Bardzo starych. A śpiewacie ją też na koncertach, czy nie? Ja. Czasami tak jest, że ją wykonujemy na koncertach. Chociaż to też przy takich szczególnych okolicznościach, dlatego że taka jest prawda, że ludzie właściwie chcą takich piosenek bardziej żywych, bardziej skocznych, tak żeby się pośpiewać, pokiwać, a to jest jednak taka nostalgiczna piosenka, ale są momenty, kiedy trzeba ją zaśpiewać. Kiedy jest takie na to zapotrzebowanie? No ale w Wielki Piątek nie, bo w Wielki Piątek nie gromy. No właśnie, bo to tak jest, że na festynach, na biesiadach ludzie chcą czegoś skocznego, to jest zupełnie inny styl. No i pytanie właśnie, częściej grocie na biesiadach, na festynach, czy częściej grocie tam, gdzie ludzie chcą siednąć i słuchać spokojnych pieśniczek? To jest różnie, aczkolwiek jak przychodzi maj do września, to większość jest festynów. Jeżeli są miesiące jesienno-zimowe, to właśnie tam, gdzie ludzie chcą posiedzieć, posłuchać. Oprócz grudnia. Oprócz grudnia, bo wtedy są biesiady. No i jeszcze gramy oczywiście Biesiady. koncerty kolędowe. To jest bardzo tak ciężko z tą publicznością, dlatego że to trzeba wyczuć zapotrzebowanie. Na festynach jest zupełnie inny repertuar, bo są inne oczekiwania. Bardzo dużo też gramy na tak zwanych szkoleniach zawodowych, gdzie nas zapraszają do różnych hoteli. I to jest, powiem szczerze, dosyć ciężka publiczność, dlatego że oni przyjechali właściwie i oczekują jakiegoś występu artystycznego, a sami za bardzo nie wiedzą, po co tam przyszli. I to trzeba ich kupić. Trzeba po prostu przekonać tych ludzi, żeby się z nami bawili. I to jest, my się wtedy musimy dużo napracować, ale to jest warto. No i co, przekonujecie? Myślę, że tak. Nam się udaje. I to się czuje, że na początku wychodzimy i to jest takie, że co oni tu robią, co to za ludzie? A potem pod koniec koncertu, no nie schodzimy bez jakiegoś bisu, zawsze się podoba. Inne koncerty są również kolędowe, które są nostalgiczne, takie zupełnie inne, nastrojowe. To trzeba za każdym razem jakoś wyczuć, gdzie się gra i taki repertuar dostosować do tego. Udaje nam się to póki co. Piotr tutaj powiedział o tym, że również gramy koncerty kolędowe. My jako Karlik stworzyliśmy kilka programów. Jeden z naszych programów jest właśnie kolędowy. Mamy oprócz programu kolędowego również program z pieśnią ku wolności zrobiony o tym, że pieśń towarzyszyła Polsce odzyskiwaniu wolności. Te pieśni żeśmy stworzyli, taki niepodległościowy. Poważnie się zrobiło. Zrobiło się poważnie. Ale głównym naszym celem to są piosenki biesiadne, piosenki śląskie, piosenki ludowe. To kończymy poważną część i z zupełnie innym stylu zaglądamy na widz. Małżeństwo z 40-letnim stażem położyło się do łóżeczka. A wiadomo, 40 lat to pleckami do siebie. Już mają zasypiać, a ona go szkupie. Mówi, kiedyś to przynajmniej mnie za rękę potrzymałeś. On się odwrócił, potrzymał. Wiesz co, nie, kręgosłup mi boli, daj spokój. Już mają zasypiać, a ona go zaś szkubie. Mówi, kiedyś to przynajmniej mnie pocałowałeś w ramię. No on się odwrócił, buziaka, śpijmy już. Już ma zasypiać. A ona go zaś szkupie. Mówi, kiedyś to przynajmniej mnie ugryzłeś w ucho. On odrzuca kołdrę i wychodzi. Ona mówi, gdzie idziesz? Mówi, kurna, po zęby. Joje młodo nowa liga, nie chce męża i no synka. Niech mi śpiewo serynady, dowo serca z czekolady. Jo się nie chce jeszcze wydać,
co? Podobało się wam dla panien? Bardzo, Jak bardzo. zresztą wszystkie utwory kapeli ze Śląska. Aś teraz pojechał, wiesz? Opie. Zawsze wie, co powiedzieć. Dostaniesz za to kącek wusztu od Bergera. Na to liczę. Tak mi wonią. To w najbliższej przyszłości możesz na to liczyć, a w najbliższej przyszłości wy macie jakie plany? A właśnie skończyliśmy kolejny koncert, przyjechaliśmy, niedawno żeśmy wrócili z niego, teraz planujemy wyjazd do Ustronia na długi weekend majowy. To macie fajną robotę, nie? Jedziecie sobie do Ustronia, zagrocie. No my jeszcze pracujemy na co dzień, a tam jeździmy w czasie wolnym. No to zaś aż tak fajnie nie ma, ale fajnie jednak, nie? Bo publiczność fajno. Fajno też jest wasza płyta, zaglądam na nią. Tu jest właśnie ta śpiewka, te opolskie dziołchy. Tak jest. Co do której macie pewne plany. Mamy nadzieję, że one się za niedługo ziszczą. Oczywiście ta płyta będzie też nagrodą w liście szlagierów po śląsku. Możecie już czekać na konkurs. Konkursy zawsze są. Jakby się komu nie udało wygrać płyty, to mogę się kupić w sklepie Szkolak w Rybniku przy ulicy Kościelnej 5. Tam w Szkolaku w Rybniku wielki sztant ze śląskimi szlagierami. Wszystkie śląskie szlagierowe płyty tam mocie. Możecie się kupić, a jakby kto nie miał po drodze do Rybnika, to niech dzwoni. Numer telefonu widzicie na dole ekranu. 789 099 111 789 099 111. Czekamy na telefony, czekamy aż będziecie dzwonić i czako na was teroski kolejny teledysk. Jadymy! Choreografia specjalnie sprowadzana z Broadwayu. I za to my dali $3000, patrzcie. Jo do teraz jeszcze widzę twój smaj. Jak siedziałaś tak w oknie, wołałaś don't cry. Pod twój adres wrócę może za rok, bo niestety twój dok rozszarpał mi bok. Twój Rottweiler na mój widok podgrzał. Hał, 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 hał. Z jego struny to brutalny był fał. Au, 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 au. Taki pomysł do głowy mi wpadł, że jak drzwi są zawarte, przeskoczę przez płot. Tam w ogrodzie już widzę twój chaos, więc się skradą powoli jak Mickey Mouse. Twój Rottweiler na mój widok powstrzał. Wczoraj zaś nie otwarłaś mi drzwi. Powiedz, kochanie, czemu to robisz mi? Jo mam przeca ino message to you, a w nim jedne krótkie zdanie, że I love you. Twój Rottweiler na mój widok podgrzał. Wszyscy mruczymy jak Rottweilery.
Nie bez przyczyny zaglądaliśmy na ta fajno śpiewka kabaretu Rak, bo wy macie z nią dużo wspólnego. Zdarzało się kiedyś, że bardzo dużo razem grywaliśmy. No i ta piosenka dostała swoje szlify praktycznie na tylnym siedzeniu mojego samochodu. Zabrzmiało to ciekawie. Godej jak to było? Wracaliśmy gdzieś chyba właśnie, nie wiem, z Rybnika czy z Gliwic. Szczerze mówiąc, to nie pamiętam, jaka to była okolica. Pamiętam, że było bardzo wesoło i że ten tekst tak mi się... Kto kierował? Ktoś kierował. Ktoś kierował. Tyś tam była w tym aucie? Ja byłam na siedzeniu pasażera A z tyłu się toczyło... Tak, z tyłu zachodził proces twórczy. Czyli proces twórczy, pieśniczka Rottweiler kabaretu Rak w twoim aucie. W moim aucie, w Fiacie Tempra. Ale to nie jest jedyna pieśniczka, która z waszym udziałem powstała, bo kilka było takich motywów. Myśmy sporo czasu również prywatnie spędzali z kabaretem Rak, wspólne wyjazdy mieliśmy na wakacje i z jednego z takich wyjazdów, nie zapomnę, były to Mazury. Nie pomnę już, który to był rok, ale powstała piosenka, bo każdy chłop zna do dom trop. A wiesz, gdzie ona najlepiej brzmiała? Wiem. W toalecie. Tam robiliśmy próby, bo tam była najlepsza Nie wiem, akustyka. co o tym pomyślą nasi widzowie. Byliśmy w takim pałacu, w którym były stare toalety o bardzo wysokich sufitach i tam było potężne echo. Rezonowało to Rezonowało. Przenieśliśmy imprezę do toalety. Przenieśliśmy, tak, między prysznicami, żeśmy to zaśpiewali. To brzmiało najlepiej. Akustyka to jest podstawa. Grzesiu Poloczek zawsze twierdził, chodźcie, bo tu najlepiej słychać. Jeszcze jedna śpiewka kabaretu Rak Teroski przed nami i zaroski do was wracamy. Życie jedne jest, ino roz się rodzisz, zanim stanie czas, niech ci dobrze się powodzi. Twój najstarszy brat zjeżdżał z dnia do nocy, miał scharatany kark i od wąglo czarne oczy. Nie masz, synku, szans, jak pójdziesz na gruba, będziesz jak twój brat, na kolanach wągiel dłubać. On już tyle lat fedruje kaś w niebie, ty masz jeszcze czas, żeby wziąć cię tam do siebie. Życie jedne jest, ino roz się rodzisz, zanim stanie czas, niech ci dobrze się powodzi. Nie masz, synku, szans, jak pójdziesz na gruba, będziesz jak twój brat, na kolanach wągiel dłubać.
życie jedne jest. Posłuchaj, nim zaśniesz. Ty możesz żyć 100 lat, aż karbitka sama zgaśnie. Ty możesz żyć 100 lat, aż karbitka sama zgaśnie. Sama zgaśnie. Fajne są te śpiewki kabareturak. Moglibyście jeszcze coś tam potworzyć na Mazurach albo na zadnich zicach w aucie. Będziemy musieli z nimi pogadać, żeby tak wspólnie gdzieś. A jak już pogodocie i będziecie mieć nowy teledysk, to przyjedziecie do nas. Jak najbardziej. No Do to Ciebie, się- Paweł, zawsze. No to się fest z tego raduje. Nasz dzisiejszy odcinek pomału dobiega końca, ale zespół Karlik obiecał, że jeszcze do nas przyjedzie. My widzimy się oczywiście jutro, w poniedziałek, bo od poniedziałku do piątku lista szlagierów po śląsku, propozycje. W sobota wielki tygodniowy finał podsumowania naszej listy z całkiego tydnia, a za tydzień w niedzielę o 18, o 6 na wieczór zaś szlagiery i wice na Kierewos Fest pięknie zapraszam. Trzymajcie się, do zobaczenia, żegnam się Paweł Polok i zespół Karlik. A my Was zapraszamy na nasze koncerty, na festyny. Tam, kaj słyszycie zespół Karlik i chcecie pośpiewać, przyjedźcie. Zapraszamy. Czekamy na was.